Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah mabadah. Para bapak kiai, para ibu nyai, para bapak ibu jamaah Masjid Al Mubarak Kota Blitar. Semoga kita lajengaken kajian kita nggih menika niki ayate pas nepaki nggih menika masalah nuzulul Quran. Hari turunnya Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sahrul Ramadana utawi wulan Ramadan iku alladzi wulan unzila kang den turunake apa wulan unzila kang den turunake fihi dalem wulan Ramadan apa Al-Qur'anu Al-Qur'an. Sahrun niku artine nggih menika wulan. Makna aslinya sahrun ki nggih menika terkenal. Mulane ana istilah masyhur. Sahara dari kata niku wau terus masyhurun yang dikenal. Lajeng teng niku nggih menika wasimna sahru sahron. Jadi kenapa bulan itu disebut dengan istilah sahrun? Sahrun kok diarani sahron listiharihi karena tiap-tiap bulan niku dikenal limana fiinas untuk kemanfaatan manusia. Jadi dengan adanya Allah menciptakan napa niku sasi, wulan, tahun menciptakan bulan-bulan tertentu ngoten niku itu adalah sangat bermanfaat bagi manusia. Panjenengan ibadah haji niku ya pas wulan Dzulhijjah. Panjenengan ibadah kurban ya pas wulan Dzulhijjah. Kan ngoten. Panjenengan napa niku hari raya ya pas di bulan Syawal. Panjenengan Idul Adha ya pas di bulan Dzulhijjah. Panjenengan napa niku biasanya wonten musim tandur niku di bulan-bulan tertentu. Ajenge ngrabekne putrane, menikahkan putrane ya golek bulan-bulan tertentu kan ngoten. Niku sangat karena bulan itu sangat dikenal di antara manusia dan sangat bermanfaat. Teng niku akhirnya terus disebut dengan istilah sahrun. Jadi hitungan hari dari mulai 1 sampai 29, kadang sampai 30 disebut dengan istilah sahrun. Terus diarani wulan, sasi niku karena listihari dikenal di kalangan manusia dan sangat bermanfaat nggih menika kepada manusia. Ngoten. Jadi panjenengan napa niku misale bulan Januari, niku berarti kan di tahun baru. Desember, niku wonten hari Natal. Berarti tiap-tiap bulan niku sangat bermanfaat bagi manusia. Ngoten. Lajeng sahru Ramadan. Ramadan niku artinya ngebong dosa. Jadi Ramadan niku membakar. Lajeng lek kagem kula sami untuk membakar dosa yaitu dengan cara beribadah datang Gusti Allah. Ngoten. Jadi pas bertepatan niki adalah bulan Ramadan. Ramadan ki maknane ngebong dosa dengan cara berpuasa di bulan Ramadan mulai dari terbitnya fajar yang kedua, mulai dari terbitnya fajar shadiq sampai terbenamnya matahari. Niku peraturannya ngoten. Mula panjenengan termasuk syarat sahnya puasa itu harus mengetahui awale awan dan akhire awan. Awale siang, permulaan siang, akhir siang niku harus mengetahui termasuk jadi syarat sahnya puasa. Mergo kadang-kadang lek njagakne azan niku kadang-kadang kurang 2 menit wis azan, kurang 1 menit wis azan. Belum masuk waktu maghrib sudah ada yang azan,
Mergo lek azan gawe jam sing nika, sing iso nyuwara dhewe nika. Nah, niku lek jenengan mengikuti niku, ternyata lek nyetel mboten cocok. Kurang sak menit, kurang 2 menit, panjenengan terus berbuka, niku posone batal. Enggak jadi. Terus wajib mengqadha ngoten. Mula panjenengan harus nggih menika mengetahui awale siang dan akhirnya siang. Lek jenengan teng Kota Blitar berarti masuk waktu subuh ki Kota Blitar jam berapa, lajeng masuk waktu maghrib Kota Blitar ki jam berapa. Iki ngoten. Lah lek melok-melok ngoten, lah niku akhire kadang-kadang sing azan rada kesemangatan semangat terus sik kurang 2 menit, kurang 3 menit, kurang 1 menit wis azan. Kayak kadung napa niku entek wedang sak gelas. Lah tibake maghribe kurang 2 menit, kurang 1 menit. Niku posone batal, Pak. Lek batal, akhirnya jenengan wajib mengqadha sebab termasuk makan minum sing tegriku belum waktunya. Ngoten. Jadi belum masuk waktu maghrib. Syahrul Ramadhana utawi wulan Ramadan iku alazi wulan ungzila kang den turunake fihi ing dalem wulan Ramadan apa Al-Qur'anu Al-Qur'an min lauhil mahfudzi saking lauh mahfud ila sama'i dunya maring langit donya fi lailatul qadari dalem wengine kang mulya minhu saking wulan Ramadan. Al-Qur'an diturunkan oleh Allah kepada wonten namanya Lauhil Mahfud. Lauhun ki papan mahfudun yang terjaga. Jadi wonten namine Lauhil Mahfud, tempat catatan amal kula panjenengan, rahasiane napa niku rahasiane Gusti Allah istilahé. Teng ngriku tempat napa niku catatan kula sami niki enek namanya nggih menika teng Lauhil Mahfud. Lauhun tempat mahfudun yang terjaga. Yang tahu hanya Allah sendiri. Lah teng ngriku termasuk Al-Qur'an niku dawuh Gusti Allah sing tanpa swara tanpa huruf itu disimpan. Nggih menika wonten Lauhil Mahfud. Lajeng malaikat Jibril nggih menika nampa Al-Qur'an saking Lauhil Mahfud didiktekan kepada malaikat Safaroh. Malaikat Safaroh ki malaikat sing diutus tukang wirawiri didiktekan kepada malaikat Safaroh. Malaikat Safaroh mencatat nulis neng lembaran-lembarane malaikat lalu ditempatkan di langit dunya. Di langit dunya ditempatkan namanya Baitul Mizah. Baitun tempat mizahi kemuliaan. Jadi neng daerah ngeten iki enek tempat yang mulia yaitu namanya Baitul Mizah. Ingat Baitul Mizah yang di situ adalah untuk menempatkan catatan-catatan malaikat Safaroh tentang wahyu-wahyu yang diturunkan kepada nabi-nabi, di antaranya menika Al-Qur'an diturunkan nggih menika saking Gusti Allah, saking Lauh Mahfud kepada malaikat Jibril. Malaikat Jibril mendiktekan kepada malaikat Safaroh. Malaikat Safaroh mencatat, lajeng dicatat neng lembaran-lembarane malaikat, disimpen neng langit donya. Langit donya enek panggenan namanya Baitul Mizah, disitulah Al-Qur'an disimpan. Lajeng malaikat Jibril menerima napa niku menerima dari malaikat Safaroh untuk disampaikan wahyu Al-Qur'an niku wau datang Kanjeng Nabi Muhammad selama 23 tahun. Ingoten. Jadi selama 23 tahun. Mula sedaya kitab-kitab Gusti Allah niku diturunkan di malam bulan Ramadan. Diturunkan di bulan Ramadan, termasuk kitabnya Nabi Ibrahim. Suhufu Ibrahim ungsilat laylata awali sahri Ramadan. Kitabnya Nabi Ibrahim
niku dipun turunaken nggih menika di awal bulan Ramadan. Malam pertama bulan Ramadan. Dahulu kala kitab-kitab Gusti diturunne di bulan Ramadan. Lajeng jarak 700 tahun niki Gusti Allah nurunne kitab di bulan Ramadan nggih menika kitab Taurat. At-Tauratu lisi tilaya lin min Ramadana ba'da sab'ati amin. Kitab Taurat diturunkan pada malam yang ke-6. Malam yang ke-6 bulan Ramadan. Jaraknya dengan kitabnya Nabi Ibrahim, suku Nabi Ibrahim niki 700 tahun. Setelah niku Gusti Allah nurune kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud. Lah niku dipun turunaken di bulan Ramadan nggih menika di malam yang ke-12. Di malam yang ke-12 niku kitab Zabur. Az-Zaburu lisnatai ngasrota lailatan minhu. Kitab Zabur diturunkan oleh Allah di malam yang ke-12 dari bulan Ramadan. Kholat ba'dal Taurati khamsata mi'ati amin. Nggih menika jarake dengan kitab Taurat itu ada 500 tahun. Ngoten. Jadi suhwe Nabi Ibrahim diturunkan di awal Ramadan. Jarak 700 tahun Allah menurunkan kitab kepada Nabi Musa yaitu kitab Taurat. Lajeng jarak 500 tahun pada malam yang ke-12 bulan Ramadan Allah menurunkan kitab Zabur kepada Nabi Daud. Lajeng Injil lisamanin asrota minhu ba'da Zabur. Lajeng kitab Injil nggih menika dipun turunaken Gusti Allah setelah kitab Zabur nggih menika jarake wonten 1200 tahun. 1200 tahun. Kitab Zabur dan kitab Injil niki jarake 1200 tahun diturunkan oleh Allah nggih menika pada malam bulan Ramadan yang ke-18. Di tanggal 12 Ramadan niku diturunkan kitab Injil nggih menika dateng Nabi Isa ingkang teng mriku jarake dengan kitab Zabur ada nggih menika 1200 tahun. Lajeng Al-Qur'an diturunkan lisabhin wa isrina, diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad niki pada malam yang ke-27. Lho lek peringatannya kok malam 17. Nah, mungkin dikaji ngoten. Lek ngaji malah ngerti mungkin. Al-Quran diturunkan pada malam yang ke-27, yaitu di malam Lailatul Qadar. Mula Lailatul Qadar ki malam yang ke-27, mergo Lailatul Qadar ki hurufe kabeh 9. Wonten surat Al-Qadar, Lailatul Qadar disebut 3 kali. Tel 9 ping 3 piye kaya 17 lho Pak Wahyu. Ngoten nggih Pak Yai. Lah iya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Nah niku. Siji. Wa ma adraka ma lailatul qadar loro. Lailatul qadri khairum min alfi sahrin telu. Lah. Lailatul Qadar disebut 3 kali. Lailatul Qadar hurufe 9. 9 ping 3 17. Mula ulama ada yang menyatakan bahwa turunnya Al-Qur'an sing tanpa swara tanpa huruf dari Lauhil Mahfuz papan panggenan sing teng riku dijaga didiktekan pada malaikat Jibril mendiktekan datang malaikat Safaroh, lajeng malaikat Safaroh menyimpannya di dalam langit donya neng panggenan arane Baitul Izzah. Lah teng riku lalu didiktekan kepada malaikat Jibril, diberikan kepada Nabi Muhammad,
diwahyukan pada Nabi Muhammad nggih menika selama 23 tahun. Niki dari malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad niki tanggal 17 Ramadan. Lek dari Lauhil Mahfud sangka Gusti Allah neng Lauh Mahfud lajeng didiktekan neng malaikat Jibril. Malaikat Jibril mendiktekan neng malaikat Safaroh niki tanggal 17 Ramadan. Al-Qur'an sing tanpa swara tanpa huruf diturunkan oleh Allah ke langit dunia niki adalah nggih menika tanggal 17 Ramadan. Malaikat Jibril menerima Al-Qur'an dari malaikat Safaroh untuk disampaikan kepada Nabi Muhammad niku adalah pada tanggal 17 Ramadan. Awalnya ngoten. Pada tanggal 17 Ramadan, mula pada tanggal 17 Ramadan niku turunnya Al-Qur'an pertama nggih menika di dunia yang diterima wahyu itu oleh Nabi Muhammad. Dan termasuk pengangkatan Kanjeng Nabi Muhammad iki ya pas tanggal 17 Ramadan. Ingoten. Jadi yang diperingati niku adalah turunnya Al-Qur'an yang dibawa malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad selama 23 tahun. Sing turun nggih menika surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wong Islam iki kon maca ki akhire entuk ilmu. Kon belajar wong Islam niku. Ora kok ikmal nyambut gawe mboten. Jadi bekerjalah kamu mboten, tapi yang pertama adalah Iqra, bacalah. Dengan membaca akhirnya nggih menika manusia itu akan pandai, iso maca tulisan, bisa membaca situasi, ya kan ngoten ta, akhirnya bisa pandai ngoten. Jadi napa niku hari turunnya Al-Qur'an dari Lauhil Mahfud ke langit dunia sing Al-Qur'an tanpa swara tanpa huruf niku adalah nggih menika 17 Ramadan. Turunnya Al-Qur'an dari langit dunia yang dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad nggih menika pada tanggal 17 Ramadan. Pas bulan Ramadan tanggal 17 niku terjadi perang Badar. Perang Badar niku adalah antara pasukane Kanjeng Nabi melawan nggih menika wong kafir Quraisy yang dikomando oleh Abu Jahal. Ngoten. Lajeng teng riku pasukan Islam hanya 300. Pasukan kafir enek 900. Tapi sing menang wong Islam. Indonesia niki kan ngoten to, tanggal 17 Agustus bulane pas bulan Ramadan. Dinane Jumat. Dinane napa? Dinane kemerdekaan Indonesia itu dinane napa? Lek bulane kan bulan Ramadan, 17 Agustus bulan Ramadan. Dinane napa? Jumat. Nah, niku bentuk napa niku kemuliaan bulan Ramadan ngoten niku. Mula di dalam bulan Ramadan niku kenapa dikatakan bulan yang mulia? Niku mergo di dalam bulan Ramadan niku siji wonten nggih menika turunnya kitab-kitab Gusti Allah, nggih menika termasuk turunnya Al-Qur'an. Lajeng yang kedua wonten malam yang mulia, malam Lailatul Qadar. Ketika jenengan ibadah di malam yang mulia niku kok nepati niku luwih apik dibanding ibadah 1000 bulan. 1000 bulan kuwi enek 82 apa 3 tahun, 82 tahun. 82 ngoten. Nah niku tahun kan ngoten. Para Bapak Ibu niki kula waosi ngeten. Jadi
Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran di malam yang berbarokah, di malam yang baik. Berarti malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Walhasil anna Jibrila talaqahu min lauhil mahfuz, bahasanya malaikat Jibril nggih menika menerima Al-Qur'an sing tanpa swara tanpa huruf niki dari Lauhil Mahfuz, tempat yang terjaga, rahasia sekali yang tahu hanya Allah sendiri. Lajeng wa nazala bihi ila sama'i dunya. Lajeng malaikat Jibril menurunkan Al-Qur'an neng langit dunya. Niki langit dunya. Nah, ini langit dunya. Diturunnya neng langit dunya. Fa'amlahu li safaroh. Lajeng ketika malaikat Jibril membawa Al-Qur'an sing tanpa swara tanpa huruf nggih menika wonten langit donya niki didiktekan kepada malaikat safaroh. Lek ngaji malah ngerti malaikat safaroh. Safaroh ki maknane malaikat sing tukang mloka mlaku diutus. Lah diutus iki kaya wirawiri ngoten. Safarun lelungan. Safare anu lunga. Jadi malaikat sing teng riku tukang napa niku pulang pergi ngoten. Wirawiri. Mondar mandir. Bisa ngoten. Didiktekan datang malaikat safaroh. Fakata batu fi suhufi. Lajeng malaikat safaroh niku mencatatnya neng lembaran-lembaran. Lembarane malaikat. Ngoten, lembarane malaikat. Sami kalih malaikat raqib, malaikat ngatid. Niku ya duwe lembaran, Pak. Lembarane ngoten. Lek lembarane malaikat raqib ngatid niku dikalungne ning kula jenengan. Ndak digawa balik. Ndak digawa ngalih, dikalungne mengke lek jenengan kula panjenengan sampai beramal baik, lha kuwi dicatet. Terus nek menungso beramal jelek dicatet. Malaikat raqib karo ngatid. Ngoten. Lah niku nggih bukti sok madhep ning Gusti Allah. Ngoten. Dadi nggih bukti madhep ning Gusti Allah ketika wis mati niki catetane amal ki sik panggah gantung ning gulu. Gandul di leher kula panjenengan sami. Lah niki lho malaikat mungkar nakir kan ngerti iki labele iki neraka iki karek ngepuki ngoten. Oh iki labele jamaah Masjid Al Mubarak Kota Blitar tukang seneng ngaji iki swarga iki ngoten. Dadi malaikat sing rawuh ning panjenengan niku enek malaikat basir mubasir, pemberi berita sing apik. Pak Wahyu sampean ki tukang nyuting ning Masjid Mubarak ki sampean ki mlebu swarga. Ki malaikat basir mubasir, pemberi kabar berita. Terus wonten malaikat sing mungkar nakir. Niki malaikat sing tukang getaki sing manusia belum pernah tahu. Teng mriki sing digetaki ya menungso sing bermasalah, ngoten lho. Sing boten nate ibadah ki jelas ketemune mungkar nakir. Lek jenengan enggak ketemu malaikat mungkar nakir iki enggak ketemu. Ketemune kalih malaikat basir mubasir, pemberi kabar berita yang baik. Iki ngoten. Dadi ya lek tiyang sing apik sing nemoni kan ya apik. Tiyang sing di dunia ini ndak ibadah sing nemoni ya malaikat sing tukang niku wau, tukang ngajar, tukang getaki niku wau. Dicatat oleh malaikat safaroh di lembaran-lembaran, lajeng lembaran-lembaran niku wau didekek wonten nggih menika Baitul Mizah, omah kamulyan, panggenan sing mulya. Wa makaruha Baitul Mizah, lembaran-lembaran niku wau didekek ning Baitul Mizah. Di ning langit donya niki enek panggenane malaikat nggih nyimpen-nyimpen istilahnya ngoten lho. Nek jenengan gadah kulkas, gadah lemari. Malaikat yo ngoten duwe kulkas, duwe lemari, namine Baitul Mizah ning langit donya. Lho kok ndak ketara
langite ra ketara. Ngoten. Ning Baitul Izzah lajeng teng ngriku lah Baitul Izzah teng pundi panggenane fi sama idunya ning langit donya. Ya nek Baitul Izzah. Summa nazala bi ala nabi. Lalu malaikat Jibril niku menurunkan Al-Qur'an saking Baitul Izzah diterima oleh malaikat Jibril. Cara ngoten simpenane malaikat Safaroh sing neng Baitul Izzah niku wau dilungne ning malaikat Jibril. Lajeng malaikat Jibril nurune ning Kanjeng Nabi Muhammad fi salasin wa isrina sanatan nggih menika ing dalem 32 tahun. Niki sing biasanya diperingati tanggal 17 Ramadan nggih menika malam 17 benjing malam Selasa. Ngoten. Ini kadang-kadang ngaji nurul Quran ini bar ya ndak paham. Niki kitabe kan wonten ngoten. Jadi niku. Lajeng malaikat Jibril untuk menurunkan Al-Qur'an kepada Kanjeng Nabi Muhammad sesuai dengan situasi dan kondisi. Ngalakas bil waqai sesuai dengan situasi dan kondisi. Wow. Sing pertama malaikat Jibril niku dikte dateng malaikat Safaroh. Ngoten to kawitane ngoten. Lajeng setelah niku malaikat Jibril nampa didikte genti karo malaikat Safaroh istilahnya wahai Jibril iki lho titipane sampean. Jadi malaikat Safaroh mendiktekan datang malaikat Jibril, maka Jibril membawanya kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Awale malaikat Jibril itu dikte kepada nggih menika malaikat Safaroh. Lah sing terakhir malaikat Safaroh dikte ning datang malaikat Jibril untuk membawa wahyu Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad. Lah Taurat, Zabur, Injil niku jane ya Al-Qur'an. Tapi Al-Qur'an sing diturunin datang Nabi Musa. Zabur niku Al-Qur'an sing diturunin datang Nabi Dawud. Injil niku Al-Qur'an yang diturunkan kepada Nabi Isa. Suhuf niku ya Al-Qur'an diturunnya kepada Nabi Ibrahim. Ngoten. Mulakno panjenengan ya harus beriman kepada kitab Injil, harus beriman kepada kitab Zabur, harus beriman kepada kitab Taurat. Mergo niku Al-Qur'an niku ya kitab sing biasa kita baca, yang kita amalkan ki ya ada sing ko Injil, wonten sing ko Zabur, wonten sing ko Taurat. Ngoten, nglumpuk dadi Al-Qur'an. Wa hikmatu min nuzuli mufarokan tasbituhu fi qalbihi wa tajidu hujaji. Lajeng para Bapak Ibu, hikmah dari diturunkan Al-Qur'an lek nurune kok ndak langsungnya 30 juz kok tengriku kok dipisah-pisah niki supaya hatinya Nabi niku mantep tur mudah untuk dihafal. Mudah untuk dihafal. Nah, kitab Taurat enggak enak sing hafal. Nah, kitab Taurat ki cara anu sak buku nika diturunkan ning Nabi Musa pada napa niku pada hari yang ke-10 bulan Dzulhijjah. Nek jenengan pas salat Idul Adha ngoten nika Nabi Musa siyen nate menerima kitab Taurat. Kitab Taurat sing diturunne nggih menika dateng Nabi Musa ning bumi. Nek kitab Taurat sing diturunne oleh Allah ning langit donya niku adalah pada malam yang ke-6 nggih menika bulan Ramadan. Jadi dari Lauhil Mahfuz ning langit donya niki enek wektu tersendiri. Dari langit donya Baitul Izzah kepada nabi-nabi enek wektune dhewe ngoten. Lah niki sing termasuk
wonten ayat niki adalah turunnya Al-Qur'an dari Lauhil Mahfuz ke langit dunia. Lek turunnya Al-Qur'an saking nopo langit dunia yang dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad tanggal 17 Ramadan. Padha kalih ngeten. Rabiul Awal, bulan Maulid niku lahire bayine Kanjeng Nabi. Bukan lahirnya Nabi, lahire bayine Kanjeng Nabi. Lek tanggal 17 Ramadan niki adalah pengukuhan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diangkat jadi nabi pada tanggal 17 Ramadan. Diturunin surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah niki. Kan ngoten. Jadi mudahnya kata-kata tanggal 17 Ramadan turunnya Al-Qur'an dan di situ pengangkatan Nabi Muhammad sebagai nabi. Lahir bayine Nabi Muhammad niku adalah Rabiul Awal, bulan Maulid. Tanggal 12 Maulid dino Isnan tahun gajah. Niku bayine Kanjeng Nabi. Lo mulutan berarti ya memperingati hari lahir wis genah. Lha apa entuk angsal mawon. Wong yo mek napa niku kita harus bercerita nyeritakne perkara apik kan nggih panggah apik ngoten. Lajeng lanjutnya ayat hudan halih dadi pituduh min lauhil mahfuz saking lauh mahfuz ila samai dunya maring dunya fi lailatul qadar dalam lailatul qadar minhu saking bulan Ramadan hudan halih dadi pituduh halun iku hal hadian halih nuduhake apa Al-Qur'an minal dolalati saking sasar linasi kanggo menungso. Jadi Al-Qur'an itu memberi petunjuk bagi manusia dari kesesatan. Sing manane nyembah watu, nyembah dunia, nyembah alam, teng niku malih nyembah datang Gusti Allah. Turunnya Al-Qur'an niku adalah pada malam Lailatul Qadar. Nah ini kula waose malih. Wa'lam, nah teng iki didhawuhi ngaten. Nazala nuzila fihal Qur'anu lailata arba'in wa isrina. Al-Qur'an dipun turunaken nggih menika pada malam yang ke-24 dari bulan Ramadan. Niki Al-Qur'an sing saka Lauh Mahfuz ning langit dunya ngoten. Wa'lam ana Lailatul Qadar takunu fi Ramadan. Bilih Lailatul Qadar malam yang mulia Lailatul Qadar niku wonten di dalam bulan Ramadan. Wakot tang takilu lan kadang-kadang pindah apa malam Lailatul Qadar ngandhu saking bulan Ramadan li ghairihi maring liyane Ramadan. Kadang-kadang Lailatul Qadar niku ya pindah barang di luar bulan Ramadan. Kadang-kadang ya neng bulan Sa'ban, kadang-kadang ya neng bulan Rejab. Pokoknya dalam setahun ini Lailatul Qadar panggah wonten neng bulan-bulan tertentu panjenengan kan panggah ibadah. Sampun atau mek dijujak-jujuk neng bulan Ramadan. Ngoten lho. Bulan Ramadan dan di luar Ramadan wong iki kok panggah sregep ngoten. Lah niki lakinil ghalibu qauluha fi ngasril awakhir minhu. Tapi sing paling lumrah nggih menika sing umum bahwasanya Lailatul Qadar niku terjadi pada 10 yang akhir saking bulan Ramadan. Ngoten. Umume ngoten. Tapi cara Gusaki dipindah ning bulan Sa'ban ngoten kan dia panggah iso ae. Dipindah pas nisfu Sa'ban kan ya iso ae kan ngoten. Wal ghalibu kaunuha fil autar. Pada umumnya nggih menika Lailatul Qadar niku jatuh pada malam-malam sing ganjil. 21, 23, 25, 27 ngoten. Hadza madhabu Malik niki pendapate Imam Malik. Wa zahabat Syafi'i lajeng pendapat Imam Syafi'i ila anaha
la tang takilu ngan Ramadhana. Bahasanya Lailatul Qadar menurut Imam Syafi'i sing dadi madhabe panjenengan niku tidak pindah dari bulan Ramadan. Menurut Imam Syafi'i Lailatul Qadar malam yang mulia itu adanya di bulan Ramadan. Balhiya mulazimatun lahu, bahkan tetap yaitu di dalam bulan Ramadan. Wal ghalibu kauna fil ngasril awakhir, pada umumnya Lailatul Qadar niku terjadi pada 10 yang akhir minhu dari bulan Ramadan. Wal ghalibu kauna fil autar khususon idza sodafal witro lailata Jumatin. Menurut Imam Syafi'i Lailatul Qadar terjadi pada bulan Ramadan di 10 yang akhir, berarti tanggal 20 munggah. Tanggal 20 ke atas bulan Ramadan. Berarti malam yang ke-20 ke atas. Lajeng fil autar khususnya di malam-malam ganjil. Idza sodapa witro. Jadi malam ganjil lailata Jumatin pas dinone Jumat. Jadi pas dino Jumat. Jadi wonten malam ganjil sing dina Jumat. Niki cara Imam Syafi'i wi umume ngoten. Mulane terus dina Jumat diarani Saidul Ayam, gusine dina. Ya dadi napa niku niki benjing enek para anune pas dina Jumat sing ganjil ngoten. Pas enek dina Jumat sing ganjil niku pas niku menurut Imam Syafi'i malam yang mulia. Panjenengan sumerep malam Lailatul Qadar lan boten sumerep lek ibadah padha ae. Nggih menika akan mendapatkan keutamaan lebih baik daripada beribadah 1000 bulan. Roh utawa ndak roh. Lek panjenengan sumerep melihat Lailatul Qadar kon meneng ae. Bab niku sematuk bentuk keajaiban. Jadi bentuk keajaiban. Jadi kan mendel mawon. Mereka niku bejone nggih namung teng jenengan. Engko lek dikabar-kabarne malah dadi fitnah. Ngoten. Layak saiki sugih entuk Lailatul Qadar satu ono Pak Haji Jepri. Kan ngoten. Dadi napa niku bab Lailatul Qadar ngoten. Terus wonten malih sing dawuhne Lailatul Qadar iki pokoke ning Ramadan. Mula teng niku di napa niku Lailatul Qadar itu dirahasiakan supaya kelas sami niku tetap semangat ibadah mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Lelek ulama neng surat Al-Qadar niku wau lek dawuhne wonten sing tanggal 17 Ramadan. Melihat dari ayat inna anzalna niku wau Lailatul Qadar disebut ping 3 dalam surat Al-Qadar niku wau lan Lailatul Qadar hurufnya ada 9 disebut ping 3 berarti 3 ping 9 9 ping 3 berarti teng mriku 17. Ngoten. Monggo lek wonten sing manglet. Monggo Bapak-bapak dari ibu yang silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau buat kebetulan sudah penggunaan Quran dari Indonesia itu bisa berupa suara dan juga ada puisi. Itu berupa Para Bapak Ibu, ini Bapak Haji Supri nggih menika nangretaken bahwa Al-Qur'an yang diturunkan dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia niki tanpa suara, tanpa huruf, terus berupa apa? Nah, niki ngeten. Gusti Allah niku mempunyai sifat nggih menika mutakaliman, sing dawuh, yang berkata. Ngeten. Lah, Allah itu berfirman tanpa suara, tanpa huruf.
Mergo lek huruf niku terjadine mergo duwe tenggorokan, duwe pita suara. Lah Allah tidak sama dengan makhluk sehingga kalame Allah tanpa suara, tanpa huruf. Lah teng riku ruse berupa apa? Nggih berupa ilmu pengertian yang di situ dipahami oleh malaikat Jibril, ngoten. Di berupa ilmu pengertian yang dipahami oleh malaikat Jibril. Ngoten niku. Lah mergo tanpa suara tanpa huruf kok. Dan itu lek diterjemah nih, yang dibawa malaikat Jibril itu lek diterjemah nih, dadine nggih kejadiannya kados sing jenengan maca niku. Jadi cara Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, niki ketika dibawa malaikat Jibril ki tanpa suara tanpa huruf. Nah, lajeng teng niku lek cara diterjemah nih, dilafadzne, diunekne dengan pita suara. Dadine Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jadi antara Al-Quran yang tanpa suara, tanpa huruf, dengan Al-Quran yang pakai huruf, kalam lafadz niku wau, lah niku wau adalah podo. Jadi Al-Quran niku terjemahane dawe Allah sing tanpa suara, tanpa huruf. Mula ngaten, lek teng iki didhawuhne bilih Al-Quran niki Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad niku dadine lafaz. Al-Quran ini napa to? Al-lafzu al-munazzalu ala nabi. Lafaz yang diturunkan kepada Nabi, al-muta'abbadu bitilawatihi, yang dianggap ibadah untuk membacanya. Lafaz ini mesti bersuara, Pak. Mula lek panjenengan niku diundang tahlilan, niku kudu nyuwara, lek gak nyuwara ndak entuk balik go berkat. Mboten asal. Diundang tahlilan. Mengke maos tahlil wonten dalam griya kula, slametane ibu kula. Terus konggene mek meneng ae men terus piye akate apa? Lho enake jenengan niku kan dipun suwun maos tahlil ki mergo balik ape digani berkat kok. Terus ndak maca lho mek meneng ae terus balik digani berkat iki mang akate apa? Ngoten lho. Semua itu ada akadnya. Ngoten. Mula lek jenenge tahlil maca melafadzkan niku enek suarane. Ngoten lho. Bidaan salah kaprah, kadang-kadang enggak nyuwara. Jadi bidaan ini kon macakne kulhu, membacakan kalimah thayyibah. Lah nek kono ndak maca mek meneng ae dibatin. Maca ki mesti gawe swara. Mergo melafadzkan iki berarti nyuarakne. Ngoten to, menyuarakan. Menyuarakan ayate Gusti Allah. Ngoten. Lah sing mendel pangga itu berkat, lah terus niku malah ngeten lho. Ngono ki akate piye, halal apa haram kan ngoten to. Padha kali ngeten lho. Mas jenengan nyapu neng mahku. Ora mboten diomongi sesasine sakmenten mboten. Wis balik terus disangoni. Niki namine akate ju'alah. Ju'alah ki menghargai karyane wong, dihargai dengan niku wau. Niku ju'alah. Lah termasuk jenengan tahlilan niki akate ju'alah, bukan jual beli. Ju'alah. Jenengan sampun membacakan kalimah thayyibah terus kalih sing di rumah niku wau. Jenengan niku cara anu nggih tombo kesel balik digawani berkat. Ngoten niku akad ju'alah. Semua yang ada dalam Pulau Pasami, ini ada AKT, ada akad jual beli, rabi lah ini AKT, kan ngoten, ini akad hutang piutang. Jadi semua ada akadnya. Ketika kita diberi, iki AKT opo kan ngoten. Ngoten niku. Lah kan maca tahlil menengae, maca balik nggo berkat. Iki mau terus nyakon nyapo. Nah, kecuali lek ingkang kagungan dalam yang punya rumah, Mas sampean kok anu sampean tak undang nang omahku kok tahlilan, tapi sampean meneng wae kok Pak balik pagah tak gawane berkat.
Misale kecuali lek ngoten niku. Mas sampean nang omahku nyapu. Lah tibake nek kok teko mek meneng ae. Terus bareng ngoten terus kalih sing di omah disangoni. Lah niku terus akate nyapo. Kan ngoten ta. Monggo ngoten malih. Nah, ini tadi sampaikan kepada juga adil. Ya, adil itu mungkin daripada undangan sebagian ada yang tepat. Nah, yang saya tanyakan, kalau yang tidak hafal, umpamanya koyok yang penyebab, ada yang tidak hafal. Umpamanya mulai Yasin sampai penutupan itu bukan hafal, tapi belum hafal. Itu harus diam. Nah itu nopo kalau oleh tapi kalau kita jalan kan bagian. Lalu yang kedua, kalau kita dalam majelis, kalau majelis itu kita perbedaan dalam majelis orang itu mungkin apa, tapi mungkin bacaannya, tapi kadang-kadang kita males ngocok. Nah, nopo awalnya sudah gabung dengan majelis itu kita mendapatkan pahalanya, untuk ganjarannya kita tidak harus mengikuti kepada semua. Nah, yang terakhir dalam banyak pemuda itu tentu di dalam banyak pemuda itu kita menginginkan betul-betul dan semangat dalam menjaga sebelum terakhir di Ramadan karena ada yang sangat luar biasa hadiahnya yang akan mengucapkan. Nah, yang saya pertanyakan, kalau kita beribadah di malam Ramadan itu adalah lebih baik beribadah dalam 1000 bulan. Kan yang orang beribadah pada saat terakhir di Ramadan itu kan yang mengatakan yang terakhir sampai tanggal 27 yang terakhir, mau 10 hari terakhir di Ramadan berarti dia apakah sudah mendapatkan yang beribadah lebih baik dalam 1000 bulan tadi yang bilang kalau apa itu kan 80 tahun. Nanti kan melakukan ibadah jadi sholat tahajud, tasbih, hajat buat malam apa kita sudah mendapatkan di situ. Itu yang saya pertanyakan. Terima kasih. Para Bapak Ibu, ini Bapak Haji Jeffrey bertanya tentang mereka ketika diundang tahlilan itu ada yang tidak bisa baca, ada yang tidak hafal. Dan ini untuk menghilangkan kesan supaya tengriku tetap ada akad, niki yo tetap membaca melok-melok ngoten kan. Jadi betul tidak harus hafal. Tahlilan itu membaca la ilaha illallah lah. Niku kan paling mudah lah. Nanti, nah niku kudu dionekne, mboten dibatin, dionekne. Ngoten. Jadi yo tetap membaca sak isa-isane. Terus di dalam satu perkumpulan niku misalnya membaca manakib yang Abdul Qadir Jailani barang ngoten niku atau manakib yang lain, terus wonten sing boten saged niki berkumpul kepada suatu jamaah niki wis apik. Jadi bentuk kebaikan mergo malaikat itu selalu menika ngupengi mengelilingi majelis-majelis zikir. Ngoten, mengelilingi majelis-majelis zikir. Lah tengriku sing iso atau sing gak iso niku sama mendapatkan kebaikan. Ngoten. Lajeng malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar niku panjenengan niku wonten dalem nggih ibadah ya entuk ndak apa-apa. Dadi ora kok terus dicegati nang masjid niku mboten. Biasanya iki terus nyegati nang masjid mboten. Di malam Lailatul Qadar niku panjenengan ibadah kok nepaki di malam Lailatul Qadar, baik panjenengan
mengetahui malam Lailatul Qadar atau mboten niku panjenengan tetap mendapatkan fadilah luwih apik dibanding ibadah 1000 bulan. Iki ngoten. Ya mau ketika panjenengan mengetahui Lailatul Qadar ora usah diceritakne. Jadi mboten usah diceritakne, ndak usah. Untuk diri sendiri. Di malam Lailatul Qadar kuwi malam yang mulia. Niki spermane wong kafir gak enek sing dadi anak. Spermane wong zina tidak ada yang jadi anak. Ngoten. Pokoke spermane wong zina, spermane wong kafir ketika hubungan intim tidak ada yang jadi anak. Pas malam Lailatul Qadar niku. Kopior kabeh cara ndok ngoten dadi ndok kopiorku. Ngoten niku. Di malam Lailatul Qadar. Ngoten. Dirahasiakan supaya panjenenganku semangat nggih menika selama di dalam bulan Ramadan. Mungkin nggih malam Lailatul Qadar iku jatuhe ning awal Ramadan nika bisa juga. Utawa pas bulan Sa'ban nika ngoten. Karepe ngoten kula sami itu kan semangat ibadah di dalam bulan apapun. Ngoten kan semangat. Terutama di dalam bulan Ramadan yang memang itu digunakan oleh Allah, diberikan untuk umat Islam supaya banyak ibadah, dirahasiakan. Dan mula bisake merahasiakan ridhone, merahasiakan napa niku ridhone itu kepada sesuatu sing diamalkan. Endi to sing akeh ridhane Gusti Allah dirahasiakan. Waktu Jumat ya dirahasiakan fadilai supaya di malam Jumat dan siangnya Jumat ibadahnya ben panggah mempeng. Ngoten. Wonten malih monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi dikatakan kalau kita mendapatkan malam Lailatul Qadar tidak usah diceritakan, yang bisa untuk mengetahui kita mendapatkan malam Lailatul Qadar itu bagaimana? Bagaimana kan kita kok dapat Lailatul Qadar? Kita mendapatkan Lailatul Qadar bagaimana? Itu yang pertama. Yang kedua, di YouTube ada yang bertanya di bulan puasa, ya puasa itu kalau untuk indah selele, kemudian yang tanya orang Papua itu gimana? Itu batalnya puasanya batal kompeten dengan kebenaran jawab itu agak belum tahu bagaimana saya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini Bapak Wahyu bertanya nggih menika mendapatkan Lailatul Qadar itu tandanya bagaimana? Orang itu kalau mendapatkan Lailatul Qadar pasti kehidupannya lebih sempurna, ibadahnya yo lebih tekun. Ingatan. Dan itu napa niku hari esok lebih baik dibanding hari ngaten. Jadi pokok ibadahnya luwih apik, meningkat. Niku berarti jenengan mendapatkan malam yang mulia niku wau. Jadi mendapatkan kebaikan akhirnya akan bertambah baik di dalam ibadah. Lajeng tanda-tandanya biasanya malam niku terang. Jadi malamnya terang, lajeng tengriku tidak ada mendung, terus tidak ada nopo niku gonggongan anjing, gak enek. Gonggongan anjing boten wonten. Terus nopo niku udarane niku sejuk, niku malam dan sunyi. Ngoten, langit cerah. Itu
di antara tanda malam Lailatul Qadar. Ulama-ulama banyak yang mendapatkan Lailatul Qadar itu banyak, ngoten. Sehingga orang-orang yang mendapatkan Lailatul Qadar niku mesti ibadahnya meningkat, Pak, mesti meningkat. Jadi ngoten. Lah niku ada orang yang tekun ibadah. Niku pernah ada yang nyumerpi di langit ini ku memang berbeda dengan berbeda dengan hari-hari yang lain. Niku tiang biasa tapi tekun ibadah. Lah teng niku pernah tanya ning kula ngoten. Pancen tiange tekun dan dermawan. Itu malam itu memang Pak Bayaki, tidak sama dengan malam yang lain. Kula melihat langit niku neng ati iki suweneng, mesti suweneng. Niku tiange bar salat tahajud ya pas di bulan Ramadan ngoten niku. Ya niku ngoten. Jadi akan bertambah tekun ibadah dan di situ tanda-tandanya diantaranya langit cerah, tidak ada gonggongan anjing, situasi ini damai. Mendapatkan malam Lailatul Qadar itu dalam hidup tidak hanya sekali. Tidak hanya sekali. Jadi malam Lailatul Qadar itu orang mendapatkannya tidak hanya sekali, mungkin bisa berkali-kali. Mula panjenengan ken ibadah sregep mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Niku mesti mendapatkan. Mesti mendapatkan. Ya mong jenengan ndak krasa. Jadi ngoten. Kalau dapat malam Lailatul hidupnya lebih baik, itu apa sama dengan kita mendapatkan hidayah di luar malam Lailatul Qadar? Juga lebih baik. Lah niku ngeten. Jadi di malam Lailatul Qadar niku hidupnya misalnya di situ lebih baik, cara ibadah ya teng niku luwih tentrem, luwih tata ngoten. Ya di antarane napa niku Allah mencurahkan segala rahmatnya di malam Lailatul Qadar termasuk petunjuk-petunjuknya nggih ngoten. Iki ngoten niku. Ya mong lek petunjuk di luar malam Lailatul Qadar niku ya hidayah biasa, tapi hidayah yang ada di dalam malam Lailatul Qadar niku sangat berharga dan menjadikan manusia niku akan meningkat kehidupannya lebih baik. Terus hubungannya kalih lele. Jadi ketika bulan puasa menjual lele iki lek dijual mesti ditutuki ndas sisik. Ngoten. Niki tidak apa-apa karena ngeten istilahnya mbadati lele. Mbadati lele iki kudu dipateni sik, Pak. Lek langsung ditugel niki idzaul hayawan, menyakitkan hayawan, hukumnya haram. Jadi goreng ikan seuripan itu ndak boleh. Walaupun kecil-kecil nggak boleh, ya kudu dipateni sik terus digoreng. Ngoten. Lele nggih ngoten, ketika dibadati niki kudu ditutuki sik, kudu dibunuh cara anu. Lah membunuh niki wau, membunuh lele niki mboten dosa. Mergo dadi syarat istilahnya supaya mudah dibadati dan tengriku nggih menika demi keamanan. Jadi keamanan mergo lele niku nggih lunyu ngoten. Jadi tidak apa-apa, tidak berdosa. Ya pancen kedah ngoten. Lek langsung ditugel masih hidup niku hukumnya haram. Namanya idzaul hayawan. Nggih menika menyakiti hayawan. Ngoten. Yang enggak boleh ki mulasara sing mboten sir dibadati. Lele dijingjing baru dibuang. Misalnya lele ditutuki baru dibuang, nah itu menyakitkan. Niku enggak boleh. Tapi tujuannya untuk dibadati, dibersihkan, ini boleh. Ngoten. Puasanya tidak batal, ya tidak berkurang pahalanya. Niku karepe ngoten batal ki batal pahalanya. Ngoten. Jadi mana nggih penjual-penjual lele niku tidak akan hilang, tidak akan batal pahalanya ketika puasa. Walaupun nutuki lele sampai kentalan, mergo syaratnya badati ngoten.
Lek langsung dipotong hukumnya haram karena menyakitkan hayawan. Dan sampun siap. Saya kira untuk pertanyaan semua tidak jawab, pendapatan pada di sini kultur ini bisa diterima oleh para tamu dan kita semua mohon selanjutnya itu doa. Alhamdulillah, Allahumma sholli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa sholatana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa ta'budana wa takhusu'ana wa tadarru'ana wa qira'atana wa zakatana wa tamam taksirona ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.